Bwoy, don't move, police. Turn round, put yuh hand inna di air. No, no illegal pon yuh. No, no, officer. How yuh name? Boxhead. A dat deh pon yuh birth paper? No, no, officer. Christopher Ranger. Come over here. Christopher Ranger. So, how mi coulda deal wid Mister Reggie? Search. So dis nuh illegal? Yuh know seh mi a farm owner, mi orange and mi peel, officer. Wah yuh farm? Who yuh know bout di robbery yesterday? Yo, mi nuh know nothing bout dat, yuh know, officer. Yuh haffi ask mi another question. Mi nuh know nothing bout dat, officer. Yuh mean yuh nuh know bout dat? Mi nuh seh, Mister Bredrin. Yuh nuh know a bwoy name Chicken Skin, eh? Yuh nuh know Piccolo? Mi nuh know none a di man dem, bredrin. And di next one, next one. Yuh nuh see a road mi a go, officer, and a come drape down upon a dead man rough and a go do pon some borrow way, bredrin. So how dat reach pon yuh foot? Oh, wah reach pon mi foot? A thief, a thief. Look, yuh see a gyal move come pon here. Make sure morning yuh report down a station ASAP. Report weh, officer? Mi nah report nowhere. Mi nuh long talk every day. That's dat man gwaan. Just come see man a walk.